Чест и задоволство да ви посакам. Добре дојдовте на 29-тиот концерт Шопенова вечер. Во име на Друштвото Висна и на Државното музичко училиште од Битола го поздравувам нашиот вечерашен гостин, господин Пјотр Висоцки, советник и конзул во амбасада Полска во Скопје. Посебно искажуваме огромна благодарност кон професорите и учениците од музичкото училиште за нивното повеќе годишно ангажирање во реализација на овој концерт. Исто така, изразуваме огромна благодарност кон амбасада Полска за нејзината поддршка во организација на концертот. И ќе ве замолам да ги исклучите вашите мобилни телефони или други звучни апарати. Уживајте во концертот!
2022 jest obchodzony w Polsce jako rok polskiego romantyzmu. 200 lat temu ukazał się tom poezji Adama Mickiewicza, Balady i romanse, który stał się manifestem polskiego romantyzmu. Во Полска 2022 е прогласена за година на полскиот романтизам. Пред 200 години е објавен првиот том на поезијата Балади и романси од Адам Мицкевич, кој стана манифест на полскиот романтизм. Adam Mickiewicz, niepewność. Gdy Cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów, kiedy Cię zobaczę. Jednakże, gdy Cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam. I tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? Gdy z oczu znikniesz, nie mogę ni razu w myśli Twojego odnowić obrazu. Jednakże nieraz czuję, mimo chęci, że on jest zawsze blisko mej pamięci. I znowu sobie powtarzam pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? Cierpiałem nieraz, nie myślałem wcale, abym przed Tobą szedł wylewać żale. Idąc bez celu, nie pilnując drogi, sam nie pojmuję, jak w Twe zajdą progi. I wchodząc sobie zadaję pytanie, co tu mnie wiodło, przyjaźń czy kochanie? Dla Twego zdrowia życia bym nie skąpił, po Twą spokojność do piekieł bym wstąpił. Choć śmiałej żądzy nie ma w sercu mojem, bym był dla Ciebie zdrowiem i pokojem. I znowu sobie powtarzam pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? Kiedy położysz rękę na me dłonie, lubą ją jakaś spokojność owionie. Zda się, że lekkim snem zakończę życie, lecz mnie przebudza żywsze serca bicie, które mi głośno zadaje pytanie, czy to jest przyjaźń, czyli też kochanie. Kiedym dla Ciebie tę piosenkę składał, wieszczy duch mymi ustami nie władał. Pełen zdziwienia, sam się nie postrzegłem, skąd wziąłem myśli, jak na rymy wbiegłem. I zapisałem na końcu pytanie, co mię natchnęło, przyjaźń czy kochanie? Адам Мицкевич. Неизвестност. Кога не те гледам, не плачам, не воздивнувам. А кога ќе те видам, не губам ум, не вивнувам. Па сепак, кога долго не те гледам, се така нешто ми недостига. Тоа да го видам сакам. И тагувајќи се прашувам со голема жал. Дали е тоа пријателство или љубов само? Кога те нема, јас не можам ни еден миг во мислите да го обновам твојот лик. Па сепак, чувствувам кога сум сам, дека тој е близу до мене, тоа го знам. И пак си повторувам со голема жал. Дали е тоа пријателство или љубов само? Многу често страдав, но не мислев, драга, пред тебе да излевам јадови и тага, одејќи без цел, губејќи сила и снага. Не знам како влег во твојата трага и влегувајќи, сам се прашувам со жал. Што ме доведе тука? Пријателство или љубов само? За твоето здравје и животот би го дал. За твојот мир и на пеколо би му се предал. Иако не сум бодар и во срцето сум трон, но за тебе би бил здравје, спокој и дом. И пак се прашувам со голема жал. Дали е тоа пријателство или љубов само? Кога раката своја ја ставам во дланкава моја, ме обзема сладок трпнеш и менова боја. Чиниш ко лесен сон, смртта ми се нуди, но биењето на срцето поживо ме буди. И гласно се прашувам со голема жал. Дали е тоа пријателство или љубов само?
Додека пишував оваа песна јас, поетски пламен ме проникнуваше секој час. И самиот не забележав во часовите мрежни, од каде ми се мислите и римите нежни. И на крајот, пак се прашувам со жал, што ме вдахнови, пријателство или љубов сал.
blagodarnost kon site učenici, kon profesori, kon draga publika. Želim vam ponatamo golemi uspesi, se nadam se gledamih godina, pa nekoliko zborovi, ako može konsultati s ove titla ambasadora, gospodin Piotr Srpski. Szanowni Państwo, drodzy profesorowie, drodzy goście, a przede wszystkim drodzy uczniowie Państwowej Szkoły Muzycznej w Bitowie. Počitovani gosti, počitovani kadar profesorski, počitovani česnici, počitovani gosti i učenici te na Državno muzičko učilište w Bitowie. Było dla mnie prawdziwą przyjemnością, a jednocześnie wielkim zaszczytem móc uczestniczyć dzisiaj tutaj w tej przepięknej sali w koncercie muzyki chopinowskiej, która rozbrzmiewała w przededniu naszego Narodowego Święta Niepodległości, przypadającego za 2 dni. Čest mi беше i ogromno zadovoljstvo da možem da učestvujem v ovaj koncert, da možem da slušam muzika na Chopin, posebno što koncert je organiziran 2 dana pred državni praznik na Polska 11. novembra. Młodym artystom, muzykom i interpretatorkom poezji chciałbym serdecznie podziękować za wyczarowanie tej cudownej, romantycznej atmosfery dzisiejszego wieczoru. Високал да се заблагодарам на сите учесници, на младите пианисти, на рецитаторки. Сите заедно успеят да постигнат, да создадат невероятна атмосфера за време на овој концерт. A jednocześnie Wam, a także Waszym profesorom pogratulować wysokiego poziomu artystycznego dzisiejszych występów. Tym bardziej, że muzyka Chopina, choć piękna, nie jest prosta, zarówno w sferze technicznej, jak szczególnie w sferze interpretacyjnej. На сите учесници сакам да им честитам високо ниво на изведбата, посебно што музика на Шопен не е лесна, то го знаат и пианисти кои свират. Голема благодарност кон кадар, кон професори, кон ученици за толку високо ниво на изведбата на музика на Шопен. I jednocześnie chciałbym serdecznie podziękować Państwowej Szkole Muzycznej z Bitoli, a przede wszystkim Towarzystwu Wisła i Pani Małgorzacie za organizację kolejnej 29. już edycji tego wspaniałego wydarzenia. Posebno sakam da se zablagodaram na Državno muzičko učilište za trud koji se vložio v organizacija na takav koncert. Isto blagodarost kon Društvo na Polsko-Makedonska prijateljstvo i Sorabotka Wisła, kon mene kako del od organizacija. Dziękuję serdecznie. Życzę Państwu miłego. Organizacija na ovaj koncert, da ga pokanam site učesnici na današnji koncert, ambasada saka da im podari mali pokloni, kako je golema blagodarnost za učestvo u ovoj koncert.
O yüzden